misang iti ding kapatad tamung pasalamat. Gabby and Mel Mutuk and family, Jerome Faigal and family, Josie Malay and family, Manny and Editha Marasigan, Gina Lumindas, Geraldo and Marian Benito, Lynn Mutuk and family, Karen and Cassie de Guzman, G and Judith Silvestre, Michael and Remedios Silvestre, Gregorio and Marcelina Mutuk, Ador Dunsil and family, Arnel, LV and RV Manalili, Elpidio Lopez and family, Baby Laksina and family, Benig and Belen Macalino and family, Marian Guevara and family, Mylene Macalino and family, Abet and Sel Macalino, Serafin and Felicidad de Guzman, Fer Siganay and family, Brian and Shirley Torrio and family, Danilo and May Silvestre and family, Willie and Mirna Pineda, Marie Dunsil and family, Winnie, Denise, Danielle Silvestre, Wilmer and Michelle Pineda, Myla and Wilson Pineda, Joseph and Catherine Dalusung, Emiliana de la Cruz, Zenaida Dalusung, Boy and Nalia Urbano and family, Kapitan Pati and Raquel de la Cruz and family, Mike and Mel Silvestre, Loy Cabrera and family, Karina Timoteo and family, Larry and Tess Silvestre and family, Luigi Gian Silvestre, Edwin and Christy Cuario and family, Hermie and Aga Silvestre and family, Ronnie and Kathy Fernandez and family. Para king special intention dari Emmanuel and Precious Joy Marasigan, Josue and Joji Silvestre, Agnes and Prince Ramos, Miguel Silvestre, Jace Marcus Silvestre, at Marilu Garcia Palaroan. Para king aldo nang kebaitan Zia Corinne Cabrera. At karing maldang kaladua, Gaudencio, Jose, Onofre, Virginia, Catalino, Abomono, Caridad, Norma, Irenea, Narciso, Roberto, Trinidad, Rogelio Senior, Roberto, Juanita, Telesporo, Saturnina, Melchor, Ernesto, Emmanuel, Ariel, Alfonsa, Lorenzo, Ernesto Senior, Juanita, Anita, Aurelio, Demetria, Pablo, Bien, Paula, Ezekiel, Jose Maria, Abraham, Manuela, Crisanto, Manuel, Agatona, Rosenda, David, Efren, Joaquin, Remigio, Margarita, Sabas, Basilia, Leopoldo, Juanito, Juanita, Arsenio, Marcelina, Filomena, Mary Lorraine, Amelia, Peregrino, Eusebio, Pedro Senior, Pedro Junior, Rosario, Jose, Juan, Josefa, Alfonso, Noy, Ronaldo, Feliciano, Abigail, Diosdado, Florencia, Segundina, Elenita, Benjamin, Narcisa, Ofelia, Loida, Carmen, Abelardo, Marlene, Yolando, Yolanda, Hilario, Augusto, Lourdes, Pedro, Lolita, Jesse, Jason, Ricardo Senior, Harry, Anthony, Gerald, Mariano, Arsenia, at Jimmy. Talakad tamu at maganta tang dalit a pamuklat. Magbalik ko kanaku kakung pakamalan, ing kekong kasalanan, kakulang kaliwan, malutu la man pin, kanaku lang putian, uling mal ko kanaku, iti kakung dapat. Ing sabla kung lelangan, iti dikitan yu ngan, ikayung lelangan ku, kawangis ning kadiosan, keko panibala ku, ing sablang lelangan ku, dapot nanung gewa yu, kinulut ko kanaku. Magbalik ko kanaku, kakung pakalmalan, ing kekong kasalanan, kakulang kaliwan, malutu la man pin, kanaku lang putian, uling mal ko kanaku, iti kakung daptan. King legua ning lelangan, ilang mipanibalan, nang gewa yu king yatu, penibalan ku keka, aila malinis, tayu malang tungis, pialang kaparis, keka yang inulis. Magbalik ko kanaku, kakung pakamalan, ing kekong kasalanan, kakulang kaliwan, malutu la man pin, kanaku lang putian, uling mal ko kanaku, iti kakung daptan. Ing sabla kung lelangan, iti dikitan yu ngan, ikayung lelangan ku, kawangis ning kadiosan, keko panibala ku, ing sablang lelangan ku, dapot nanung gewa yu, kinulut ko kanaku. Magbalik ko kanaku, kakung pakalmalan, ing kekong kasalanan, kakulang kaliwan, malutu la man pin, kanaku lang putian, uling mal ko kanaku, iti kakung daptan. King legua ning lelangan, ilang mipanibalan, nang gewa yu king yatu, penibala ku keka, aila malinis, tayu malang dungis, pialang kaparis, keka yang inulis. Magbalik ko kanaku, kakung pakamalan, ing kekong kasalanan, kakulang kaliwan, malutu la man pin, kanaku lang putian, uling mal ko kanaku, iti kakung daptan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ampong kapayapan ibat king Dios Ibpa tamu, mantabe sana kekayu ngan. At keka antimu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun pu, Among. Ngeni nga oras a iti, iting misang iti, misa ning baung parokya tamu, para king misang pamanatad king Mindu, ing Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon. Mananu sanang ding kekatamung panalangin, mipagkaluban la retang anggang ating sakit, midinan lang kagalingan. Retang mamroblema, ibie ning solusyun ning Apung Ginu. Ining grasyang tatangalan tamu ngeni, a ibat kareting Mindu, king sanang pusu tamu, biayan tamu. Jesucristo, ing makatuliran, ipamilatan na katamu sana at isut king Ibpa, ba tamung karapat-dapat makisulu king lamesa ning Ginu. Nga tamung manigapu kambe ring pusung sisisi. Itamu ngan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok. At ing pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing panibatan ning sablang pakalulu at sibul ning sablang kayapan. Pepakit mu king pamagayunu, ing panalangin ampong pamaglimus, makabie kapaldanan karing taung makasalanan. Tingiran mu sang mipnung pakalulu ing mapakumbaba ming pamangilala king kasalanan mi. Ban kanita, ngening duruku mi lake karing konsensya mi, pangaintuliran mi naman sang mirinan alang kupas a kapaldanan pauli ning lugud mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu. Bugan ning disyerto, miras ya Horeb a bunduk ning Dios. Karin ing anghel ning Ginu pepatilip ya kaya king anyo ning aping milalablab a manibatan king busal ning metung a tanaman. Kisdan na nang Moises king agyang milalab ya ing tanaman, e ne man matatampus. Sinabi nang Moises, "Puntalan ke pa mu at lawan nung nanu iting makapagmulalang akakit ku. Mitatau ya ing tanaman, dapot e ne man matatampus." Ngeni ing Ginu ikit na king i Moises lalapit ya pin ba nang lawan. Ing Dios minaus ya kaya ibat king busal ning tanaman. "Moises, Moises," nganang minaus. "Ati ku pu keni," nganang mekibat Moises. "E na ka sisigi pa," ngana ning Dios. "Ilukas mo ring sandalyas mu, uling ing lugar a tutukluan mu gabun yang sagradu." Kaybat ngana pa, "Aku ing Dios ding kekang pipumpunan, ing Dios nang Abraham, ing Dios nang Isaac, at ing Dios nang Jacob." Kabud dimdam nang Moises iti, tikpa ne ing lupa na. Tatakut ya, pota atangalan ne ing Dios. At sinabi ning Ginu, "Ikit ku na ing makalunus nang kabilian ning kakung balen a atyu karin Ehipto. Dimdam ku na la ring dalung dang mikalabyus na la sana karing karelang manalipan. Wa, talus ku na ing karelang kasakitan. Inya ngeni, tinipa ku keti, ban ikabus ku na la king upaya da ring Egipsyo. At isaka ku na la at ilual king labuad a ita, at idala ku la king metung a labuad a mataba at maleparan." Kanita i Moises ngana, "Nung makanyan, munta ku karing Israelita at sabian ku karela, 'Ing Dios ning pipumpunan yu, tinubud na ku kekayu.' Dapot nung kutnan da ku nanu ing lagyu, nanu ing ipakibat ku karela?" Ing Dios ngana kang Moises, "Aku i Yahweh." At kaybat, tiglung na pa, "Iti ya ing sukat mung sabian karing Israelita, 'Ing Aku Pin, tinubud na ku kekayu.'" Ing Dios sinabi na naman kang Moises, "Sabian mu kareng ing Ginu ning Dios ding pipumpunan yu, ing Dios nang Abraham, ing Dios nang Isaac, at ing Dios nang Jacob, ya ing mitubud kanaku kekayu. Iti ing lagyu ku kapilan man, iti yang yaus da kanaku ring sablang midalan-dalan a dai king paintungul." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Purian me ing Ginu, kaladua ku. Purian me ing banal nang lagyu, mabilug kung pangatau. Pasalamatan me ing Ginu, kaladua ku. E mo kakalingwan ding sabla nang kalam. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Patawaran na ing sabla mung sala. Pakayapan na ing sabla mung sakit. Angwa na ing bie mu king kapahamakan. Puputungan na king keyang ganaka at lunus. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Ing Ginu adarapat king matulid, kapilan man papanigan na la ring malulupig. Pepakilala na kang Moises ing keyang parasan, at karing palipi nang Israel ing keyang arapat. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Banayad ya king pamimimua, tutu yang malugud. Nung makananu ya karayu ing banua king labuad, makanyan naman sikanan ing lugud na karing taung ating takut kaya. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Buri kung ipaganaka kekayu nung nanu ing mengapalyari karing kekatamung pipumpunan. Kanitang tinuki la kang Moises king mapaniplad da Ehipto. Ila ngan, inantabayanan na la ning metung a biga a minie lilung karela. At ikwa ra ngan mekadalakit king dayat malat a malutu. King bigang ita at king dayat malat a ita, mengabinyag la ngan bilang alagad nang Moises. Ila ngan, pesipangan la king metung mung pamangan a espiritual. At peisiinum la ngan king metung mung inuman a espiritual. Anti ning kinanwa lang inuman ketang batung espiritual a minantabe karela king pamaglakbe ra. At ing batung ita, yapin i Kristo. Makanyan man, karing keraklan karela, e ya metula ing Dios. At mikalatanan ya ing disyerto karing karelang bangke. Deting sablang bage, mengapalyari la bilang babala para kekatamu. Ban e tamu mag-imbut karing mangarok a bage, antimo ing depatan da. Ni e kayu naman sukat bubulung at tututul, antimo ing pamibulung-bulung da ring mapilan karela. Inya mengautas la ngan king anghel a mapanyintang. Ngeni, reting sablang bage, mengapalyari la karela, ban maging alimbawa karing aliwa, at misulat la ban maging lisyun la para kekatamung mabibie kaniting tauling panaun. Uli nita, ing ninumang mimisip king matatag ya talakad, mingat ya sana, magkang miragsa ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginu Jesus. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginu Jesus. Sumisi kayu, ngana ning Ginu, uling ing pamagari ning Dios malapit na. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginu Jesus. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginu Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. Agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Atin dinatang a tau at abanggit da la kang Jesus detang tau Galilea a pepapate nang Pilato kabang miyayain lang sakripisyu king Dios. I Jesus pegibatan na la, ngana, Uli mong ding Galileo a reta petera la king atin kaniting paralan, isipan yu mu king ita tanda na ning mas palpikasala la kesa karing taung karing aliwang tau Galilea? Ali la. Sasabian ku kekayu, ikayu man mangamate kayung kalupa da nung e kayu sumisi at painggulut karing kasalanan yu. O kaya retang 18 katau a mengapatanan at mengamate inyang miragsa ya ing torik karin Siloe. Isipan yu mu king ita metung a tanda ning ila mas makasalanan la kesa karing aliwang tau Jerusalem? Sasabian ku kekayu, ali la. Dapot nung e kayu sumisi at painggulut karing kasalanan yu, mangapahamak kayu namang kalupa ra. Selita neng kanitang Jesus iting talimhaga. Ating metung a taung makidutung a igera, busal ning pitatamnanan nang ubas. Minta yang lalawe nung atin yang bunga, dapot ala yang ikit. Inya ngana king tau keyang penibalan king pitatamnanan nang ubas, Lawan mu, atlu na kung banua ngening manayang manakit bunga kaniting igera, dapot ala ku pang ikit. Kuturan me, ba nya mung e makasayang king gabun a paglugalan na. Dapot ing tau nganang mekibat, Pabustan ye pa pu, Ginu, pabustan yeng manatili pang pabanua. Dinan yu kung panaun mangambul, makapadurut king pun at dinan keng abonu, mekad mamunga ne king arapan. Nung ali ya pa, kanita yu ne pa pu pakutud. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, magrasya angga't panapun kekayu ngan. Ot balamu yata medyu malungkut, ne? Panamdaman ku, e. Lalawen da ko pu itsura, ot balamu itang manamdaman. Agana pu aku nandin pung kabang entrada, panamdaman ku mu naman itang yari na pala. E pu, itang malungkut. Imagine-an ku pu, potang kanta ta ne pu itang, "Mamuna ke ngeni, mako na arap yu. Karetang bale mi, banang pa ing turu." Nanya pu, sabe-sabe ta na mu, "Dinan yu ke sana king mal a grasya yu, antimong pabakal kekaming anak mu." O, itang kasunod na nita, kanta taya pu karin, ne? Malungkut kasi uling pung agaganaka tamu pu itang milabas king pilan, king maygit pa bulan, o 45 days pin, ne? 45 days lang atyu kekatamu, atin kong kanya-kanyang kuwentu, siguradung maramdam na atin yang mala na depatan kekayu ining krusada. At masalang-masala naman na ikit ku, munang-muna king komunidad. Ing individual, ikayu, atin kong kanya-kanyang kuwentu. Pero king community, kareng balang sityu, kareng balang baryo, reng atlung baryo na dinalo ya ining krusada, reting mindu, ikit mu itang pamikakanmetung at pamikakalugud. Ne pu? Ikit mu itang matinding sakripisyu. At mekiramdam ko pin king pamigunam king Kuaresma, ing ikatamu pin manahimik ta pa. At magkainge king pamangadi, king pamagrosaryu, king pamanyimba. Na bengi, karakal tamu, nung siguru, maygit 1,000 o 2,000 pa, maygit, ne? Asahan ku pu ita na itang benging a ita, ya ing pekamarakal talaga. Kasi buung parokya mitipun, at reng aliwang balen, reng aliwang parokya, mikiabe la mu naman. Meyari tamu pu alas 2, ne? Aku pu itang malan ku, anggana pu king ing pantalon ku, pelalung brief ku na ne pu kabasa pala, king kaka-indak, ne pu, anggang e ku makaing teter, e ku makaing biasa, o e ku mu tumerak, ne, para king Apung Ginu, para pu king kareting mindu, uling ita me panalangin. Tsaka, tapin, meyari tang bandang alas 2, kapapanik ku pa mu, atin na naman magrosaryu. Ay, ala lang kapagalan talaga reng tau keni, ngaku. Anggana pu ning abak, tinuknang na mu pu, uling magmisa na. Ne pu? King pilang aldo tamu pung abe-abe, pilan pung aldong dinalo na kata renitang reting miindu, babie te pu kekatamu talagang atin pung pag-asa. Ngeni pung banuang a iti, Jubilee of Hope, ne? Ating pag-asa. Nung ating pag-asang manibatan kareting miindu, o manibatan king Apung Ginu, itamu naman sana, e ta naman pu paasa. Ating pag-asang makapagbayu, yan ing pepakit da reting miindu. Atin naman palang pag-asang makatipun-tipun tamu, mikakanmetung tamu. Atin naman palang pag-asang mikakalugud tamu. Uling talagang meyakit king balang sityu, kareng balang baryu, uli na pu ning presensya da reting miindu, kaganaka da ring tau. Atin naman pu palang pag-asang reng maimut, maging lang mapamye. Mumuran grasya. Na bengi pin, sabi ku, "Ba, atin pa palang ulam," ngaku. Inyang alas 2, yari na, "Ba, atin pa palang pamangan." At mekapangan pa pung menudo, mekapangan pa pung manuk, atin pa pung kalame, atin pang sopas, atin pang lelut, ha? Sampelut, o karakal. Retang aliwa, e da na pu pinsinan ing pamangan, uling meengganyu la king manyanita, ne? Pero Ngana pin, manyampu kaki ing grasya. Karakal pu mamie lamak, karakal pu pamangan, sobra-sobra. Atin naman palang pag-asa. Tanam tamu pu sana king pusu tamu, reni pung miindu, yan ing binye dang pag-asa kekatamu. Kalupa na pu ning hardinero king ebanghelyu, ketang kayang amu, ay, ali taya pa pu kukuturan ining tanaman a igera. Balu ku pu, mamunga ya pa pu yan. Pota kailangan ya mu pung gambulan, kailangan ya mu pung abonuan, kailangan yang diligan. At nung talagang e ne pwede, kanita ita pa pu pakutud. Pagmasdan yu, e naman pu papate, nune pakutud, pakutud, paputut, ne? Ing tanaman pu pag pinutut me, buri sabian, magkaya pasibayu, magkasanga ya pasibayu, ne pu? Mika bayu yang bulung, bayu yang sanga. Biasa ya kasi ning hardinero, talagang ortelano ya, mananaman ya. E na sinabing, e kasi pu, e na pu sinabi, no, nung e na pu mamunga, e di pu kanita ita ne pu pakutud, ngana. E ya pa mu rin paten, nune pakutud. Pagpepakutud mya pin naman, pagpepaputut mya mu, tangkay pin pu pakasagad mu ne, tangkay tumubu ya pa mu rin, ne? Unless kulkulan me anggang lalam, anggang na ketang pekayamut na lako mu. Pero ali e, e me papaten, kuturan mya mu. Kekatamu pu sana ngening pamaglako ning Indung Birhen, nung nanu man pu itang sama ning tau, king sama ning kekatang pilubluban, sukal ning kekatang pilubluban, o yan ing kekatamu pung kuturan. O yan ing kekatamu pung, o ning masama ya, ne pu? O yan, pwede mu ya mu namang talagang pelalung uyat na, lako mu na pin man. Pero ing tau, paten ya, ali ya. Reng aliwa kasi, uli mung ing tau marok ya, isipan da, paten ta nya mu. Paten ta nya mu. Kapilan man ing Santa Iglesia, e na pu papayagan, paintulutan ing makamate tamu. Paten me ing tau, ali. Atin ya pang pag-asa. Ne? Atin ya pang pag-asa. Nya nung lawen tala pu ring kasiping tamu, lawen yu naman pu, atin ka pang pag-asa, ngayu. Ne? Atin ka pang pag-asa. Nung mataba-taba ya, sabian mu, atin ka pang pag-asang payat. Ne? Nung maimut ya, sabian mu, atin ka pang pag-asa. Lako mu ing kaimutan mu. Ne? Nung matamad ya, atin ka pang pag-asa, pwede ka pang sumipag. Meyakit yu yan pu king kekatamu pung pamisulu king krusada, e. Aba, retang dating e wulwal, wulwal la. E ban makipangan. E mu makipangan la. Nune, makonsensya ka kasi, bakakit mu, sasaup la ngan. Atin reng aliwa, ala la ping bieng lamak, ala lang bieng donasyun, ita mung mekipanos lang pinggan, maragul nang saup. Ne pu? Nya atin tang pag-asa. Ngeni pung yan ing lalakwan na pu na ring mindu kekatamu. Ing ampong sama ning tau, lako ta na, kuturan ta na. At kekatamu pu, anting Kristiyanu, anting pung mikakapatad, bakalan tamu, bakalan tamu iting grasya, king kekatang pibale-bale, king kekatamu pung aldo-aldong pamibie-bie, yan pu sana ing panalakaran tamu, yan pu sana ing biayan tamu. Nanu ing epektu na keka ning krusada ngening palako ne? Sana naman pu, aliwa mu pu itang kabud ya linabas. Kabud ka mu pu ngaku pin anyang Domingo, kabud mya mu, kabud ka makaramdam, e na ka man mekiramdam. Uling ing makaramdam, angga ya mu pu ketang dimdam me, nung malyaring keta. Ne? Ing makiramdam, dimdam me, aintindian me, at babiayan me. Mayayakit ya iti king aldo-aldo mung pamibie-bie. Ikatamu pu, metung tamu pung balayan kitmuan king pag-asa. At e tamu pu sana paasa. Ing Apung Ginu, panayan na katamu, bibie na ne nga iting pag-asang makapagbalik tamu lub kaya. Bibie na ne nga pu iting pag-asang makapagsisi karing kekatamu pung kasalanan. Aba, atyu na keka ita, nung paasa ka, ngana pin ning ebanghelyu, mate ka. Ngana, sabian ku kekayu, ikayu man mangamate kayung kalupa da, nung e kayu sumisi at painggulut karing kekayung kasalanan. Bisa na ko pung mate? Bisa na ko pung mate? Ba, nung talagang oras mu na, ala tang akarapat. E po? Pero mate ka pala, nung bisa ko talagang mate, o e kayu sisisi karing kekong kasalanan. E kayu painggulut karing kekayung kasalanan. O ita, talagang mate ka. Miras tamu pu impyernu pag e ala kang pagsisian ketang kasalanan a ita. Buri ning Apung Ginu, ibie ne iting bie alang angga. Buri na pu ining espiritu tamu king krusada, biayan tamu. Agyang ala na lu reting imahen, e ne man pu mamako talaga ing Apung Ginu e. E ne man pu mamako ing Indung Birhen Maria e. Atyu ne man palagi king busal tamu. Atyu palagi king pilatan tamu. Atyu la pu king pamiyutus tamu. E tayu pu pabureng maging malumbe, malungkut, na mangulila ing bie tamu. E tamu pu paisakitan ing bie. Aku pu, metung kaya pu karing tema ku ita, motto ku ita, bilang metung a tau, bilang metung a pari, nung ditak pung diperensya, pagbigyan ta na. Ne po? Nung e naman makakarok, e naman makakarok e. Pagbigyan ta na, ne? Laging ngiti. Ne po? Laging nakangiti. Mag-smile ka mu, ot magbuisit ka. Ne po? Nya ring aliwa kekatamu, yan pu ye. Ne, nya agad-agad tutua la itsura. Anggang anak la pa, no pu kabusitan. E pu mayap ing buisit, ne? Ring aliwa pin, lawen yu pasibayu kasi pikalbitan yu la. Oy, buiset. Matutud no ring aliwa. Makuyad ya mu pu ing bie. Aku pu, naku pu kakuswelu kekayu, bala pung sityu, bala pung dalawanan ning miindu, na pu kasaya, na pu kaganaka, makatiman la. Agyang pung puyat, agyang pung mapagal la, aba, makatiman la. Uling mipapamie la pu ring tau, at anak anggang mangatua, mamagrosaryo, mangadi, ne? King manyanita, excited la ngan akit mu, kanya-kanyang punta, karing pung manyanita tamu, at karing pamagrosaryo. Gawan tayu pung masaya ing kekatang bie. Ing masayang bie, makalangit. Ing masayang bie, balamu atyu ka pin banua. Ne po? Ing palagi kang makatiman. Nung nukarin ating pamiyaduangan, nung nukarin ating mayap a pamiyutus, nung nukarin ating pamikakan metung, pamikakalugud. At least pu, nung mate ka man pota, makatiman ka. Mayap ka. Kesa kitang mate kang atin kang bibitbitan keng kekang pilubluban, ne? Kesa pu kitang mako ya ing miindu, pero atin ka pang dadalan sakit lub king pusu ning tau, atin ka pang kamua. Ay, katsura naman pu ita. Ne po? Pota pung mate ka, ngaku pin, palapit la pa king kabawa, ay, katsura na, nga da. Ne po? Siyempre, buri tamu pu itang anggang malau la pa, anggang malau la pa. Ring aliwa pu kasi kabau ngeni, itang akakit mi itang kapitna. Atyu ka pa king pasula, akakit mu no itsura e. Ne? Ring aliwa, makapaurung la e. Balamu, atyu ya king kama na, nga da. Pero uning balu me pangatau, lapitan at lapitan me. At akit me pung makanyan, anggang matsura ya panga-makeup, pero malagu ya nga mu. Ay, kalagu na nga mu. Kasanting na nga mu. Uling balu mu, aliwa naman pu itang leguan ning kayang pisikal, ning kayang lupa, ing kekang lalawen. Nanu itang lalawen tamu? Nya pun malagu ya, nya masanting ya, uli na ning keyang, uli pung keyang kayapan, uli ning keyang ganaka, uli na pu ning keyang kabanalan. Nya, makuyad ya min pu talaga ing bie. Dinan taya pung pag-asa ing balang metung kekatamu, pag-asang makapagbayu. Uling ing Apung Ginu, maralas deng babie naman kekatamu yan, iting pag-asa. Pag-asa, kapanenayan, regalu ne ning Apung Ginu, regalu de ring miindu kekatamu. Tara, sumisi tamu't painggulut karing kekatamung kasalanan, magbalik tamu lub kaya. Palakpakan tala pu ring miindu. Talakad tamu pu. Talakad tamu ngeni, ikatamu ngan sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua't at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, Mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kabang maglakbe tamu kaniting panaun ning Kuaresma, lumapit tamu king Dios king mipnung pusung makabuklat king kapanisian at pamagbayu. Kambe ning mitmung pamagtiwala king keyang pakalulu't grasya, karing balang kayadwanan nga tamung sumabi, Ginu, tairan mu kami king tune kapanisian. Ginu, tairan mu kami king tune kapanisian. Para king banal a kapulungan, isundu ne sanang ipasiag ing aus ning Ginu king kapanisian at pamagbayung bie, ban mamungang mayap king kasalpantayanan, lugud, at kasuyuan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, tairan mu kami king tune kapanisian. Para karing pamuntuk da ring bansa, manigobra la sana king mitmung katapatan at beluan. Ipairal ing kapayapan at ing kapakanan da ring sablang memalen, lalu na retang pakakalulu at mayayalipit. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, tairan mu kami king tune kapanisian. Para kareng misasakitan at milalako kasalpantayanan, aranasan da sana ing makapaldanang lunus at pakalulu ning Ginu, ban makapagbayung pusu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, tairan mu kami king tune kapanisian. Para karing sablang masakit at magkasakit, atagpuan da sana ing kapaldanan at sikanan kang Kristo a maglakbe kayabe tamu kareng anggang kapagsubukan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, tairan mu kami king tune kapanisian. Para karing sablang meyangu na bie, tanggapan na sana ning Dios king kayang kayarian ning alang anggang kapayapan at tula. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, tairan mu kami king tune kapanisian. King katahimikan, ganakan tala ring pansarili tamung kapagnasan. O malugud ming Ibpa, ausan mu kami king kapanisian at pamagbayung bie. Pakiramdaman mu ring panalangin mi, at saupan mu kaming mamungang mayap karing amanu at tapat mi. Pakiramdaman mu ring kekaming panalangin, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Iting panaun a karampatan, iting panaun a kaligtasan, ala King panaun ning kapanagan, king panaun na ning kanuanan, masampat at tapat a kapanisian, yang kekatamung kayausan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, mayap la ka sana kareting yampang mi keka, ban ikaming sablang manalangin para king pangapatawaran ring sablang pamikasala mi, mabiasa na kami man mamatawad karing kalupa ming tau. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pablasang kanitang minyawad yang inuman king Samaritana, kanita mu rin tenam na kaya. Ing kalam ning kasalpantayanan layu ning pepangintuliran kumawu king pamanyalpantaya kaya, ban kaya mu rin milalablag ing api ning dibinung lugud na. Uli nita, makanyan kami naman pasalamat keka, at kayagum ning anghel babansag mi ing kayupayan mu, at kami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli niti panigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimong titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinanu ing bie na king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikongan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Kunan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kekang kamatayan kekami yang papasya. Angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni kaganakan mi mapamakalulu, Ibpa, ing kamatayan ampong pangasubli nang mebie, dara mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampong sumuyu keka. Ikami ngan sang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami iti metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king metung yatu. Ban miganap keng lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king piyung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Manalangin tamu para king panyatang ning pamagari ning Dios, busal tamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati keng manatiling ligtas king kasalanan, mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king bie ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ligaya, manggaman king alang angga. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan pampisan metung man agpang king kaburian mu, ika mabibie at pamagari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal ampon kababayatnan na, at dinan da kayung kapaynawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. dalise at alang angga na. Tula ming manatili king kapilan pa man. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Ama. Manalangin tamu. O Ginu, ngening biryan mu kaming tinanggap kareting banal a misteryo at keti pa man king yatu, papalyarian mu na kaming tanggap king tinape ning banua. Mapakumbaba ming panigapu keka, king iting misteryong gimpanan mi, apatutuan mi ne man sana king pamibie-bie mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saguli. So, atin ta pung second collection para pu king church maintenance. At reng pung, bayu tayu pu gampanan ing ritu ning pamanatad, mapilan pung anunsyu. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Viva la Virgen! Viva Santo Cristo del Perdon! Palakpakan tala pu ring Indu. Maina na pu ne. O, balamu malungkut kayu. E tamu pu malungkut, kalupa na pu nitang nabengi, yatad tala mu pu, pero atsu la king kekatamung pusu ding Indu. Amen? So, ing kekatamu pung dake kanini, yapin na ing kekatamung pamanatad, kaybat na pu ning misa, magsadya ta na pu para king kekatamung motorcade pamanatad, papunta king pisamban nang Apung Iru king kabalenan. Ing kekatamu pung pamituki-tuki, muna la pu reng kekatamung barangay pulis, tapus deng makamotor, deta pung single ampon tricycle, payunan tala, kaybat deng four wheels, deng kotse, mialiwa pa pu, kaybat ing kekatamung patron, ing Nuestra Señora de la Divina Pastora, tuki ya pu ing saken da reng SOCCOM, then ing Santo Cristo del Perdon y Caridad, at ing Virgen de los Remedios. Makisabi ke pung mayap kareng pung makipanatad, tukian taya pu itang pamituki-tuki. E tano pu pipilit tatakiki king Birhen deng saken, banta ing kekatamung pamanatad, mabilis ya at e tamu pu mabengi. Ing dalan tamu pu, lungub keni pung bypass, keng gulut keni pung Tabuyuk, banta lumual tamu pu keng atba, ketang bandang Kapalangan, lumual tamu pu Sulipan, at ing Birhen, at ing Santo Cristo del Perdon, ibaba tala pu keng arapan na ning munisipyu. Karin pu, magumpisa na ing pamamusan da reng tau keng parokya nang Apung Iru, ila na pung mamusan papunta keng pisamban. Itamu naman pu, deta pung bisang makiabing maglakad, manibatan munisipyu papunta keng pisamban, malyari naman pu. Pero nung e ta na pu yagyu, uling balu ku naman pu, mapagal na kayu, manibatan na bengi, deng aliwa puyat la naman, magsilbing taglus na kayu mu rin keng parokya ning Apalit, ban karin taya pu gampanan ing ritu ning pamanintriga o ing turnover ceremony. Pasibayu pu kareng sablang Chapel Pastoral Council officers, deng sablang sitio keni king Balukuk, king Barangay Calantipe at Concepcion, kareng segana-ganang damas at kabalyeros ning parokya, a migmasabal, migpagal, migpuyat, ban maging makabaldugan, masaya, ining pamandalo da ring mindu king kekatamung parokya. Palakpakan tamu pu ing balang metung, mayap a gatpanapun at dakal pung salamat kekayu ngan. Siklaud tamu pu para king panalangin ning kapaglarinan king Santo Cristo del Perdon y Caridad at pamagtagulaling king Virgen de los Remedios. Panalangin king kapaglarinan king Santo Cristo del Perdon. O malam at maganakang Santo Cristo del Perdon, lingusan mu kami king kekang pakalulu at kayapan. King mitmung kapakumbaban, atyu kami king arapan mu. At kabang pigugunaman mi la, kambe ning maragul a lugud at lunus ding sugat mu, agaganaka ming sinabi nang Propeta David, "Bisbus do karing paku ring gamat at bitis ku, at binilang do ring sablang butul ku." King mitmung kapanisian magsakdal kami keka, uling ikami, bukud ing makaibie lunas at kapaldanan kekami. Mipaku ka king krus uli na ning lugud mu king tau. O Santo Cristo del Perdon, lunusan mu la't pakayapan ding kaladwa't katawan ming maralas midudungisan karing kasalanan ararapat mi. At atin mung kayablasanan king alang angga mung lugud at pakalulu, ikintal mi nang malalam karing pusu mi ing tune at mabie kasalpantayanan, kapanaligan, at alang anggang kapalsintan keka. King sablang kagiwan mi't sikanan, tuparan mi la't igalang ding kekang kautusan, at pamintuan ing kekang kaburian. E mi na paintulut ing mikawani ke pa keka ngeni at kapilan pa man. Santo Cristo del Perdon, panualu mu kami king sablang marok. King oras ning kamatayan mi, ausan mu kami. Kambe da ring sablang banal, purian da ka. Ika mabibie at magari kambe ning Ibpa, king kamimetungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Panalangin ning pamitagulaling ning Birhen de los Remedios. Kalinis-linisan a Indu ning Dios at Indu mi mu naman, Reyna ning banua't yatu. Kapagmulalanan a Birhen de los Remedios, anting mong malugud a anak, a makapadurut king kekang tronu at makasiklod arap ning dangalan a meging Indu na ka ning Dios. Kaniting aldo, panibayuan mi ing pamagtagulaling mi keka ning kekaming pangatau, ing kekaming pibale-bale, ing sablang meging kekami, alang-alang king dakal nang pakalulu ning Dios. Ing kekeng balen at mabilug ming probinsya, ba mung ampunan iting sabla at lingapan, lain pakibilang mu sanang bandi mung tune. Manibat king banuang kekang pagkasautan, nung nu ka meging reyna siping ning kekang anak a i Jesus, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ika sana ing talapaglingap king kayalan dang malit ding kekang anak, king kahinhinan at kapamintuan ding kekeng kayanakan. King kabanalan a pamisanmetung ding kekeng pamilya, king ikasaplala ding kekeng balen, king katahimikan ning kekeng probinsya, kekaming kebaitan, alang-alang king kaburian ning Dios. Ngening papasyag da ka namang reyna ning kekaming parokya, gugulisak da kang patulunan ning Kapampangan, uyab ning kapasalamatan, king dakal mung kalam a pigkalub mu kekami, daraun mi ing kekeng pangatau, at ing sablang kekeng apakyabutan a pigkalub ning Dios, para king ikanono mi, kabang maglakad ke keti king masala. Ing matibe ming kapanaligan, ya pin ing nung miras na ing tauling aldo ning paglako mi keti king yatu, antimong kayablasan na ning tapat ming debosyun at kasiyuan keka, tanggapan mu na ke man sa king banuang pakasautan mu. Kapagmulalan a Birhen de los Remedios, tula ning Kapampangan, bendisyunan mu kami, at e mu sa kakalingwan king ika ing Indu mi at patulunan ning kekeng probinsya. Amen. Talakad tamu pu. Grasya, uling ing Ginung Dios atiu keka. Nuan ka dapot lalu yang nuan a tutu, ing bunga na ning sepupunan mu. Perdon Remedios, lunus at kapaldanan, lamak yu karing balen a kekong belawan. Perdon Remedios, dakal a pa ring salunan, ing kakaluluan at ing kasalanan, keko pa sanang uluan. Ala nang ala, nganang memilatan, babae nanu mu e ku papanaun, ngana ning Indu karetang magsilbi, tukyan yu nanu man keyang sabian. Itamu ngan pu. Perdon Remedios, lunus at kapaldanan, lamak yu karing balen a kekong belawan. Perdon Remedios, dakal a pa ring salunan, ing kakaluluan at ing kasalanan, keko pa sanang uluan. Ing kekang Indu at ing kapatad mu, atyu la ngeni lual at pakiduang da ka. Ninung Indu ku, ninung kapatad ku, ding tutupad king kaburian ning Dios. Perdon Remedios, lunus at kapaldanan, lamak yu balen a kekong delawan. Perdoni, Remedios, dakal la pa ring salunan, ing kakaluluan at ing kasalanan, keko pa sanang uluan. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing misa, ume tana ngan king kapayapan. Salamat king Dios. Sabe-sabe tayang kanta ing himno ning Birhen de los Remedios. Itamu ngan pu, masikan. O Birhen de los Remedios, damdam ka kekeng aus. Iligtas mu keti kapus, king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu keng Dios. King sablang pisamban ampon ing bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ing anggang memalen, pidala mung lamang, metula lang dakal keka pasalamat. Salpantayanan, miulad, milagna, ing pamikalugud agad milaganap. Itamu ngan pu, pakasikan tamu. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu keti kapus, king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu keng Dios. Viva Virgen! Viva! Viva Santo Cristo del Perdon! Viva! Palakpakan tala pung masikan ding mindu, ing Virgen de los Remedios at ing Santo Cristo del Perdon. Magsadya tana pu para king kekatamung pamanatad karing mindu.